Hvað er svona merkilegt við það að vera karlmaður? Eða veit að sé sagt. Hvað er svona merkilegt við það að búa í vegg? Með rakk á vegginn. Hvað er svona merkilegt við það að vera áburðarpoka? Þyrfti gerði komplex. Hvað er svona merkilegt við það að taka upp hér? Badu, badu. Að meina lifta. Ekkert má. Okay, that's it.